apel Adrien, alias Pun. Pa bizin dir bann X la, parski kan kikenn vinn avek mwa lor sime kriye, "E, ala XX Punk XX." Mo gagn linpresion mo enn akter porno. Mo kontan bann video amerikin, zanr bann vlog, me mo fer enn san talan. Nou koumans avek enn ti video ki koz lor Facebook. Tou dabor bann nom lor Facebook, de pli an pli orizinal. E mo donn li Cool Chéri Coco, Cool Mafia Sexy Boy. Fransman, Sexy Boy, mo'nn trouve pli zoli trin ki sa. Ena fwa zot reponn mari vit. Zanr, K, K, K. Mo'nn ekrir trwa laliny, to reponn mwa K. Sa preske donn mwa lanvi kalot to. Ek ena fwa osi, dimoun la pran tou so letan pou reponn. Ti pe ekrir enn liv ar mwa, sa fer tou. Facebook osi fer twa kone kan dimoun la inn trouv to mesaz. Lerla dan to latet, mo pe makro to bien mo mesaz. Me kan twa ki gagn mesaz, li kone mo gagn so mesaz, oblize reponn. Bann koup lor Facebook, pli kontan ki zot, sa pena sa. Oh, chéri, je t'aime. Oh, chéri, je t'adore. Vini, mo anbras twa, mo koko. Ler gete kan zot al zwenn, zot apenn trap lame lot la. Aster, seki alamod, se fer bann kont zwin. Setadir toulede ena mem kont. Kouma mo sipoze kone ar kisa mo pe chat? Ek sa bann koup la mem ki servi Facebook pou regle tou zot bann problem. Ayo, Chibas pa kontan mwa. Mo'nn plin avek sa piti la, mwa. Li pa kontan mwa. Toulsi ti yer swar sa, hein? Mo anvi dir zot, tre sinserman, du plus profond de mon cœur, mo bien merd. Mo bien merd si zot lager. Mo bien merd si zot al manz enn alim lor lagar. Mo bien merd si zot al manz enn roti kot Dewa e gro pwa la tom lor zot. Ek sirtou, mo bien merd si zot pe anbrase. Sirtou pa met 2000 foto kot zot pe sanz zot chewing gum, hein. Koup la mem pou tou ti lager, zot pas de an koup la selibater. Apre 15 minit, zot revinn ansam. Selibater pandan 15 minit. Mwa, mo selibater depi 17 an. Zot trouv mwa met bann status lor la? Aster la, met bann paryaz, zot kantite letan, bann la kapav tini enn san lot. Sport nasional nepli lekours aster. Lor Facebook osi, to santi twa madiat lor PornTube defwa. Mo ti trouv enn tifi, 2 minit, 2 minit, 2 minit, 72 like. Pou enn foto, biensir. Ti mank enn sel zafer lor foto la, so linz. Pa zis enn ki koumsa selman, hein. Tou dimoun ena enn dan so lalis friend sa. Ek si to enn garson, to kone kifer to pa'nn delete li, twa. To kone, twa. Se bien et zoli, me se labote interyer ki kont. Pa al manz makiyaz aster, hein. Bann group ek bann paz deplezan. Swa zot nek post bann zafer bien ninport, oubien nom paz la mem se enn propo rasis. Kalme zot bann la, me se zis enn sit pou fer kamwad sa. Pa pou fer lapolis gagn rezon desann kot zot. Ofinal, mwa mo'nn dezaktiv mo kont Facebook. Zot kone, trwaziem trimes, aprann, revize, intelo. Ek bizin pa tro adikt avek Facebook ek fer bann zafer bien ninport. Parski zot kone, tou dimoun trouve sa. Ek osi, mo ena enn ti paz lor Facebook ki apel Moritrol. Mo ena enn ti zafer sinp, bann 2000 like, se tou. Ti pou bon si zot ti kapav like ek share li, ek tou ki ena zot kapav fer sa. Ek mo met link mo bann ansien video avek Moritrol, ti kote la, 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 la. Mersi zot inn get mo premie vlog, sorry ena inpe dezord par deryer. Tro koukou ena kot mwa. E zot ti kapav like, share, post, comment. Ti pou mari bon, parski zot kone, fer bann vlog la inpe konplike sa. E zot ti kapav like, pa ti pou mal, parski la mo pe anrezistre sa tousel lakaz. Pena kamwad. Ek pa bliye, FBT. Facebook top.